РСФСР тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Владимир Мешков ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ художник хӑйӗн ӗҫӗсенче ҫурҫӗр илемне мухтанӑ. Шупашкарти ӳнер музейӗнче унӑн картинисен пӗр пайӗ упранать. Вӗсене куракан умне кӑларчӗҫ. Владимир Мешков пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ пулин те пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫурҫӗрте пурӑннӑ. Ҫут тӗнчен ҫак кӗтес ӑна уйрӑмах хӑйӗн илемӗпе тыткӑнланӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче вӑл ҫак ытарайми илеме сӑнласа пама тӑрӑшнӑ. Кунти халӑхӑн ӗҫӗ-хӗлӗ те ӑна кӑсӑклантарнӑ. Ҫурҫӗр тӑрӑхне вӑл асамлӑ юмах пек сӑнласа парса куракана та ӳнер тӗнчине путарма пултарнӑ. Паянхи кун та куравсенче унӑн ӗҫӗсемпе киленсе чунпа канма май пур. Пирӗн Владимир Ильич Мешков Шупашкар районӗнчи Ҫатрамарки ялӗнче ӳснӗскер, ҫамрӑк пысӑк ӑста ӳнерҫӗ пулнӑ пирки. Вӑл 1980 ҫулта ӑна Раҫҫей Федерацин халӑх художникӗ ятне панӑ. Ун чухне пирӗн чӑваш художникӗсенчен никам та вӑл ята илеймен. Кашни ҫын хӑйӗн хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварас тет. Владимир Ильич ӗҫӗсем те ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ. Унӑн 45 пине яхӑн картини тӗрлӗ музейра упранать. Ӳнер музейӗнче унӑн куравӗ уҫӑлни те чылай ҫынна художник ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Алена Герасимова, Валерий Резюков.